Farm lane? Aba, farm lane daw tayo guys, sabi ni HOK. So, alam niya na kaya kong buhatin yung mga kakampi ko guys. Sa gusto pala magkajuwa guys, share nyo lang yung videos ko at mag-follow kayo sa akin guys. Irerito kayo sa alaga kong aso. Yuwa. Welcome to Honor of Kings. Enemy minions will arrive in... So, yung hero ko pala guys, si Marco Polo. So, logi yung kalaban ko dito guys. Dalawa ba naman yung barrel ko eh. Anliputukan to. Kala nyo ha. The world is more than just the mundane. It's a place of poetry and dreams. What is a young animality in outer city? So, itong hero ko talaga guys, masakit talaga sa early to. Kaya, sinusubukan ko nga rin yung kalaban kasi, putya, lugi ito guys. Oh, pak. Putya, tabingi, di tumama. Yawa. I got your back. Ayaw mo umuwi ha. Uwi doon. Uwi. Nguya ka ha. Tago ka pa ha. Ayaw mo umuwi ha. Pasalamat ka, tabingi. Piste. Our future? Uy, nagtago ka pa talaga dyan. Kala mo, patay mo ka ha. Unggoy. An enemy has been slain. Ultimate not ready yet. Our future is shaped by our desires. O, tara push. Uy, hiling ko magtago. Kala mo, atras ako ha. Laban to Brad. Uy, Brad, joke lang. Joke lang Brad. Putya, atras. Yawa, sakit nun ah. Let the bullets fly! Double kill. Unbelievable. So, isa pa sa nagustuhan ko sa skill ng hero na to, para akong gumagamit ng Granger tsaka Cyclone. Kasi yung first skill nito guys, kagaya sa first skill ni Granger. Tapos yung ulti nito, kagaya din sa Isis na Cyclone. Ano boy? Ayaw mo umuwi? Ha? Patay ka tuloy. An enemy has been slain. Brad, dito tayo Brad. Push tayo. Ay! Balik dito, push. Yung as talaga. Malis pa. Tower shields have been shattered. O, labas ka dyan, 1v1 o. Kala mo ha, pak. Kala mo agoy. Joke lang Brad. Uwas kita. Rampage. I got your back. An ally has been slain.
Unstoppable. Puring dito sa boot guys. Tara, punta tayo ng mid. Maganda yung bakbakan agad. Dito tayo, tago. Ikaw ha. Pap. Puta, ba't tabingi? Puta, ayaw tumama ng first kill natin ha. Yawa. Itong Lord lang patayin natin oh. Ayaw tumama eh. O tara Brad, mid tayo Brad. Mid tayo. Ikaw. Patay ka sa akin boy. Agoy, sakit yung is-sniggered ah. Yawa. The world is more than just the mundane. It's a place of poetry and dreams. I got your back. Ito, patay natin. Walang takbuhan. Pumalag ka. Tapos boring naman. Takbuhin yung kalaban guys eh. Takbuhin eh. Yawa. Doon tayo. Tayo guys, may tayo. Uy, Sigurd. Uy, ayoko katapat yan. Sakit yan. One hit delete tayo dyan. So, nakita niyo yan guys. Walang masama umatras. Yawa. Ayaw nyo mag-dip ha. Tara, basagin din to. Basag to. Ayaw lumapit ha. Uy, andyan si Gord. Pak, takbo. Uy, gago, nag-isis. Kabado binti, nag-isis. Oh, lapit. Sige, lapit. Unggoy. Nag-isis. Brand sa kape yun ha. I got your back. Dito tayo sa baba. Ikaw ha, pasok ka pa ha. Ikaw ha, halika dito. Takbo. Pak. Yes. Malaprang ko, may hook ka pa ha. Kala mo makatama ka ha, unggoy. Aba, nabit ka pa ng kasama ha. Sige, tara. Agoy. Wait lang. Patay, gagi. Kiniis. Ikaw, takbo. Pasukin kita, boy. Patay ka. Tara, push. Kala nyo, buhay pa kayo sa akin, ha? Agoy, sakit ng turi, ha? Yung dragon to, ha? Tara, push. Ipunggol kayo, ha? Enemy killing spree. Our future? Tara, dun tayo sa top. Magpatayan tayo dun. Tara, unahan nyo, Brad. Hala. Puta, hindi ako mabot, ha? Ikaw, pagang, patay. Ikaw pa, sigurado ka? Puta, puro na lang ako dun, ha? Puro ako assist dun, ha? Kiyos yung mga kasama natin, eh. Ayan naman si sige, ito. Palag. Tara, push. Puta, isa lang minion pala, dito tayo. Ayan naman si Gord, Palagan mo ngayon, Brad. Unahan mo. Patay sa akin yan. Unahan mo. Patay, guy. Balik ka din. Patay. Alam mo ha, is ka pa ha. Tara, palagan mo. Buhay, guy. Sakit guys, sakit. Atras muna. Our future is shaped by our desire. The world is more than just the mundane. It's a place of poetry and dreams. Your team has destroyed a turret. So tara Clash, may item na ako. Kala nyo, atrasan ko yan ha. Ikaw, lapit ka pa. Patay ka sa akin, Brad. Kala mo ha. Ikaw pa, takbo mo na. Ito, patay ka sa akin. Double kill, Brad. Triple kill. Wait lang, masakit eh. Triple kill. Palag, triple kill, Brad. Patay ka sa akin. Ilika, ikaw. Takbo, wag ka tumakbo, Brad. Patay, maniac.
Yung savage, saan yung savage? Punggol. I got your back. Ay! Ang layo ng pan-savage natin. Huwag natin nabulin yan, hindi tayo abot yan sa savage. Kita niyo yun guys? Maniac? Pumalag ba naman sa top global Marco Polo to? Talaga nyo ba naman eh? Woo! Di tamba yun guys ha? Skill yun, skill. The Overlord and Tyrant have been enhanced. Cannons moving out. The Legendary. world is more than just the mundane. Killing spree. It's a place of poetry Double kill. and dreams. Ba, double kill yung kasama ko ah. Patayin nyo yan guys, bano yan. Kiis lang alam yan, di punggol. Your team has destroyed a turret. Our future is shaped Assemble by at the our marker. desires. Above machines and physical laws. Tara, push natin guys. Para matapos na. Agay, atras muna. Agay. Atras muna. Sakit na turi. Tara. Oh, basta. Dito sa bot. Has destroyed a turret. Sa bot. Dito na sa bot. Huwag na kayo mag-farm. Pabuhat na nga kayo. Puro pa kayo farm. Yung mahirap sa inyo eh. Hindi kayo naniniwala sa pro player eh. Tara. Putya. Try natin to mabilisan. Pagod na ako kakabuhat. Wala. Okay, takbo. Matakbo sila guys. Yun, sakit yung damage ko. Oh, yan. Sila ilan. Sakit yan. Tara. Takbo. Laila, takbo. Gagay. Okay, masakit talaga to si Gord eh. Si Gord pala yun, agoy. Ano? Pasok Brad. Palag. Ang goal. Namatay. I got your back. Enemy killing spree. O tara na yan. Di punggol. Tapusin na natin to. Ano yung mga kalaban? Putya mga kalaban na to ah. Dito tayo sa top. Ito. Oh, ito si Gord. Pustahan tayo. Patay to. Guys. Patay. Takbo. Kala mo matakbuhan ka ha. Farm ka pa. Yan. Gi, palag. Takbo muna. Atras muna, hindi kayan. Habol. Kala mo makahabol ka ha. Runner to Brad. Pasalamat ka. Wala pa akong sprint. Ha? Gi, palag. Puta, hindi namatay. Unat. Ay, nakatakas pa. Ito. Kala nyo ha. Gi, takbo. Ano? Walang takbuhan. Palag. Ayaw, ba't kayo tumatakbo? Kala nyo ha. O, isa na lang yung kalaban. End nyo na. Mag-farm muna ako. Okay, end nyo yan dyan. Farm lang ako. Kala nyo ha. End nyo na. Masyadong mabigat. O, di ba? End. Victory. So, ayun lang guys. Maraming salamat. Thank you.